Cuando el dolor se esconde en las cavernas del inconsciente, no desaparece, se disfraza de decisiones inevitables, repitiéndose como un eco silencioso en cada paso que creemos dar libremente. La mente que rehúye su propia sombra está condenada a perseguirse en círculos infinitos, atrapada en los mismos laberintos que se juró abandonar. No repetimos patrones porque deseemos sufrir. Repetimos porque ignoramos la voz muda que en lo más hondo clama por ser escuchada y sanada. Quien no se atreve a mirar la herida abierta en su alma se verá arrastrado una y otra vez hacia relaciones, destinos y dolores que repiten la forma del trauma original. La represión no entierra el pasado, solo lo envuelve en cadenas invisibles que arrastramos con cada nueva elección que creemos libre. Cada emoción que se niega, cada lágrima que se oculta, cada rabia que se silencia se transforma en arquitecto de futuros dolorosos que aparentan ser accidentes. El destino no es una fuerza ajena, es la suma de las huellas profundas que nuestros miedos dejaron en la psique y que seguimos sin atrevernos a confrontar. Lo que llamamos mala suerte es, a menudo, el eco de decisiones inconscientes tomadas por un yo herido que se esconde bajo capas de olvido. La verdadera libertad no consiste en hacer lo que uno quiere, sino en querer lo que uno ha sanado, porque hasta entonces seguimos esclavos de heridas que no recordamos. El patrón que más nos duele no es el más cruel, es el más conocido, porque el alma prefiere el sufrimiento familiar antes que el riesgo de lo desconocido. El inconsciente es un dios oculto que exige rituales de repetición para mantenerse en poder, y solo quien lo descubre puede destronar sus ciclos. No sanamos simplemente entendiendo el dolor, sanamos cuando lo sentimos plenamente, cuando dejamos que atraviese nuestro ser sin defendernos ni huir. La mente humana teme tanto la transformación que prefiere soportar la miseria conocida antes que lanzarse al abismo de su propia metamorfosis. Cada elección apresurada, cada amor desesperado, cada abandono injustificado es el reflejo del niño interior que aún grita pidiendo amor donde sabe que no lo encontrará. La sombra que no reconocemos en nosotros mismos nos domina, nos posee, nos utiliza como marionetas mientras creemos actuar por voluntad propia. En cada patrón doloroso hay una parte de nosotros que aún espera que el pasado sea distinto, que la herida se cierre mágicamente sin tener que mirar su horror. La compulsión a repetir no es un castigo, es un intento desesperado del alma por resolver lo que quedó inconcluso, como una herida abierta que exige ser atendida. No podemos escapar de lo que somos, solo podemos iluminarnos desde dentro, atravesando la oscuridad con el coraje de quien ha perdido todo y aún así decide seguir. La mente crea monstruos allí donde no quiere ver, y mientras no seamos capaces de abrazar nuestros demonios internos, seremos esclavos de ellos. No existe redención sin descender al infierno personal, no hay despertar sin haber caído primero en los abismos más profundos de la desesperación. El dolor no desaparece porque lo ignores, se oculta en las decisiones que tomas sin pensar, en las palabras que dices sin querer, en los amores que eliges sin comprender por qué duelen igual que ayer. La herida que no ves se convierte en hábito, la tristeza que niegas en costumbre y el miedo que no enfrentas en el amo silencioso de tus días. Cada patrón doloroso es una plegaria inconsciente, una súplica disfrazada de error, pidiéndote que despiertes a la herida original que aún sangra en silencio. La mente que no se confronta a sí misma fabrica cárceles de oro, relaciones brillantes pero vacías, caminos que prometen todo y entregan nada. Nos aferramos al sufrimiento conocido porque en el fondo creemos que no merecemos otra cosa, que la herida de la infancia fue justa, que la felicidad es una promesa hecha para otros. El trauma no solo vive en el recuerdo, vive en la manera en que nos tratamos, en cómo nos dejamos tratar, en la frecuencia de la voz que nos dice que no valemos. El alma herida repite porque busca, una y otra vez, la redención imposible de cambiar un pasado que ya no puede tocar.
Lo que llamas atracción a lo prohibido es muchas veces la compulsión de tu sombra buscando repetir su drama favorito, el único que conoce. No sufrimos porque el mundo sea injusto, sufrimos porque seguimos caminando con los ojos vendados por miedos que ya no nos pertenecen, pero aún dictan cada paso. Todo patrón doloroso se alimenta de tu silencio, de tu incapacidad para gritar lo que una vez te obligaron a callar. El inconsciente no olvida nada, guarda todo, cada desprecio, cada abandono, cada traición, y lo susurra en tus momentos de debilidad disfrazándolo de intuición. Repetir es un intento desesperado del alma por encontrar una salida, pero cuando no se ve la puerta, se camina en círculos creyendo que se avanza. A veces creemos estar eligiendo, pero son los ecos de nuestros primeros dolores los que eligen por nosotros, y solo la conciencia puede devolvernos la libertad. El dolor acumulado en el inconsciente no solo enferma la mente, también enferma el cuerpo, cristalizándose en síntomas que el lenguaje del alma no puede ya ocultar. La mente se aferra al sufrimiento porque en el dolor encontramos identidad, y perder esa identidad sería como morir antes de renacer. No hay cadenas más fuertes que las que forjamos nosotros mismos cuando nos negamos a mirar nuestro reflejo roto. El patrón no se rompe con fuerza de voluntad, se rompe con el coraje de sentir el miedo, la tristeza y la rabia sin huir de ellos. Cada relación tóxica que atraes es un espejo que grita el dolor que aún no te has permitido sentir. Quien no se reconcilia con su propia historia está condenado a recrearla una y otra vez hasta que aprenda a abrazarla sin rencor. El inconsciente es como un niño asustado, no se le domina con fuerza, se le sana con compasión y paciencia infinita. No hay peor cárcel que aquella donde el prisionero niega estar encerrado, justificando cada barrotes con racionalizaciones vacías. Repetir patrones es una forma inconsciente de buscar a los padres que no supieron amarnos, una esperanza que el adulto niega, pero el niño interior nunca abandona. El dolor negado crea adicciones invisibles, a la aprobación, al conflicto, al abandono, a la lucha, a la resignación. No hay despertar sin antes sentir la desesperación total de saber que has vivido atrapado en una mentira que tú mismo construiste. La mente herida crea monstruos internos para justificar su dolor, y luego proyecta esos monstruos en los demás para no tener que enfrentarlos. Cada paso hacia la sanación duele, porque sanar es arrancar las raíces podridas que durante años confundimos con nuestras propias venas. Hasta que no abraces a tu sombra con ternura, seguirás viéndola en los enemigos que inventas afuera. El amor verdadero hacia uno mismo no se logra repitiendo frases positivas, se logra enfrentando el vacío que te enseñaron a temer. Las pasiones extremas que te arrastran y destruyen son mensajeros de heridas profundas que suplican ser atendidas. El inconsciente no se transforma con pensamientos bonitos, se transforma atravesando las tempestades emocionales que preferimos negar. La tristeza profunda no es enemiga, es el dolor legítimo de un ser que alguna vez fue forzado a ocultar su llanto. El patrón doloroso no es un castigo, es una oportunidad no aprovechada, una puerta que se abre cada vez que fracasas, invitándote a un nivel más profundo de ti mismo. Quien no enfrenta su propia oscuridad será devorado por ella en el momento más inesperado. No hay demonio externo más cruel que el demonio interior que has alimentado durante años con tu miedo a enfrentarlo. La repetición del sufrimiento es una lealtad invisible hacia aquellos que te hicieron daño, como si al sufrir pudieras honrar su memoria. La mente humana teme tanto al vacío que prefiere llenar su vida de dolor conocido antes que arriesgarse a la soledad necesaria para renacer. Cada elección basada en el miedo siembra una nueva cadena en el inconsciente, reforzando el patrón que juraste romper. Solo quien se atreve a perderlo todo puede ganar la verdadera libertad, la que no depende de nada externo. No podemos escapar de nuestros patrones mientras creamos que el problema está afuera y no en la ceguera interna que nos gobierna.
La mente inconsciente no entiende de tiempo, cada herida no atendida sigue viva como si hubiera ocurrido ayer. A veces, el patrón doloroso que repites no es tuyo, sino una herencia emocional de generaciones anteriores que nadie tuvo el valor de sanar. Hasta que no honres tu sufrimiento dándole voz y forma, seguirá acechándote en la sombra de cada fracaso. El dolor que niegas en ti buscará expresarse en las personas que amas, convirtiéndote sin querer en el verdugo de tus propios afectos. El inconsciente se construye en la infancia, pero se fortalece en cada decisión adulta que reafirma la herida en lugar de curarla. La mente que despierta no es aquella que no sufre, es aquella que sabe mirar el sufrimiento con ojos abiertos y corazón sin máscaras. Los patrones no se rompen luchando contra ellos, se rompen comprendiendo la necesidad emocional que los origina y abrazándola sin juicio. Todo patrón doloroso encierra una promesa rota, un deseo frustrado de ser visto, amado o respetado como nunca fuiste. No puedes cambiar lo que no puedes nombrar, y no puedes sanar lo que no te atreves a sentir. El viaje hacia uno mismo no es un ascenso heroico, es una caída consciente hacia los abismos internos que se juró nunca visitar. El dolor que decides ignorar se convierte en el amo silencioso de tus acciones, teje sus hilos en cada relación y marca con su sombra cada decisión que crees tomar libremente. Hasta que no te sientes frente al espejo de tu propia oscuridad, seguirás buscando afuera culpables para justificar el caos que habita en tu interior. Cada herida que cargas sin sanar es un mapa secreto que guía tus pasos hacia más dolor, repitiendo escenarios que claman, en su crudeza, por tu atención consciente. Nos aferramos a quienes nos hieren porque el inconsciente prefiere repetir lo conocido antes que enfrentar el vacío de lo que nunca fue dado. El trauma no es solo un recuerdo, es una programación viva, una herida que dicta tus límites, tus miedos y tus elecciones, sin que siquiera lo sospeches. La compulsión a repetir no es torpeza, es una búsqueda desesperada del alma por encontrar en el presente aquello que el pasado le negó. No elegimos a nuestros verdugos por azar, elegimos a quienes reactivan las heridas no resueltas, en un intento inconsciente de darle un final diferente al mismo dolor. El sufrimiento que evitas ahora se convierte en el laberinto donde quedarás atrapado mañana, creyendo que el mundo conspira contra ti. Todo dolor no enfrentado se transforma en profecía autocumplida, moldeando una vida que parece ajena pero que en realidad fue creada desde la ceguera interior. Los patrones que más nos destruyen son aquellos que hemos normalizado hasta creer que forman parte de nuestra identidad. La mente que teme recordar es la mente que está destinada a repetir, porque lo no resuelto nunca muere, solo se transforma en destino. Hay monstruos que crecen en nuestra alma porque los alimentamos con el miedo a mirarlos de frente y luego los confundimos con enemigos externos. Cada vez que eliges el mismo dolor con un rostro diferente, estás obedeciendo a una orden inconsciente que suplica ser reconocida. La memoria emocional no tiene lógica, repite el sufrimiento porque allí reside el único lenguaje que conoció en su origen. No existe libertad para quien no ha caminado a través del pantano de su propia historia rota, reconociendo su parte en el drama que perpetúa. Las emociones que reprimes hoy serán los fantasmas que mañana sabotearán tu felicidad, disfrazados de intuiciones erróneas y miedos irracionales. Mientras busques en otros la reparación de tus heridas, seguirás entregándote a quienes saben, inconscientemente, cómo desgarrarlas de nuevo. Todo patrón doloroso tiene su raíz en un amor que no supimos recibir, en un afecto que nunca llegó de la manera que necesitábamos. No puedes cambiar el patrón si sigues negando el dolor que lo originó, no puedes sanar la herida que te niegas a nombrar. La mente humana, en su terror a lo desconocido, se aferra al dolor como a un salvavidas, prefiriendo el naufragio conocido al océano incierto de la sanación. Cada relación fallida, cada elección autodestructiva,
es un fragmento de tu historia emocional que pide ser liberado, no olvidado. El amor propio no nace de repetirte que vales, nace del acto brutal de abrazar a aquel ser roto que un día fuiste y aún tiembla en tu interior. La sombra no es el enemigo, es el guardián de tu dolor más puro, el custodio de las partes de ti que una vez fueron rechazadas. No hay adicción que no sea una tentativa torpe de huir del vacío que dejó el amor no recibido. La culpa que sientes por tus patrones no es tu enemiga, es la voz distorsionada de tu herida pidiéndote redención, no castigo. Cada patrón tóxico que repites es la firma de una herida emocional que aún busca su sanación a través de la repetición. El inconsciente grita cuando el consciente calla, crea realidades dolorosas cuando no se le permite llorar. No somos castigados por nuestros errores, somos castigados por nuestra incapacidad de comprender qué necesidad interior dio origen a ellos. El trauma se perpetúa no porque lo quieras, sino porque temes a lo que serías sin él, porque el dolor también te dio un sentido de ser. Cada vez que culpas al destino, estás entregando tu poder a las heridas que aún gobiernan tu camino sin que lo sepas. La verdadera revolución personal no es cambiar el mundo, es cambiar la historia que cargas dentro y que proyectas sobre todo lo que ves. El dolor tiene una función noble, obligarte a detenerte, a mirar hacia adentro, a buscar lo que has olvidado de ti mismo en el polvo de tu inconsciente. No repites el patrón porque seas débil, repites porque la herida aún sangra y tu alma aún espera ser escuchada en su idioma original. El inconsciente no busca castigarte, busca completarte, enseñándote, a través del sufrimiento, los fragmentos de ti que olvidaste. No hay relación más peligrosa que aquella donde dos inconscientes se buscan para sanar lo que ninguno de los dos está dispuesto a enfrentar solo. Cada vez que rehuyes el dolor, refuerzas la cadena invisible que te une a tus patrones más destructivos. La repetición no es fracaso, es oportunidad. Cada ciclo doloroso es una nueva puerta para adentrarte más profundo en tu sanación. Cuando comprendas que el amor que buscabas afuera siempre fue la voz interna que ignoraste, empezarás a romper las cadenas. Toda sombra que niegas se convierte en destino, todo dolor que enfrentas se transforma en posibilidad. La mente humana necesita rituales de despedida, ceremonias internas donde honres tus heridas antes de poder soltarlas realmente. El patrón no se rompe gritando, se rompe llorando, sintiendo, permitiéndote ser vulnerable allí donde juraste ser invencible. Todo amor que te rompe repite una ausencia, cada abandono que sufres replica un olvido ancestral que pide ser sanado. El dolor verdadero no es el que sientes al sufrir, es el que sientes al recordar, al darte cuenta de cuánto has huido de ti mismo. La vida no se repite por crueldad, se repite por lealtad a un guión que juraste cumplir antes de saber que podías reescribirlo. El mayor acto de amor que puedes ofrecerte no es protegerte del dolor, es permitirte caminar a través de él sin abandonarte. Cada vez que niegas tu tristeza, estás sembrando una futura tormenta que llegará sin aviso para recordarte que sigues vivo. La sanación real no es lineal, es un descenso consciente hacia la oscuridad, una conversación íntima con los monstruos que creaste para no sentir. No hay peor ceguera que la del alma que no quiere ver su propia herida, justificando su sufrimiento como destino en lugar de reconocerlo como llamado. El dolor ignorado crea monstruos invisibles que gobiernan tu vida desde las sombras, susurrándote que no puedes, que no mereces, que no vales. Cuando haces consciente el patrón, la sombra pierde su poder, y tú recuperas la soberanía sobre la historia que deseas escribir. La herida no sanada susurra elecciones desde las sombras, pero el primer paso para liberarte es reconocer sin excusas que tú sigues caminando por senderos antiguos. La conciencia es la primera llave. Cada patrón doloroso se quiebra en el instante en que decides sentir el dolor completo sin huir, porque lo que se abraza deja de dominar.
No se supera un trauma negándolo, sino trayendo su imagen a la luz, dándole voz, contándolo, hasta que deje de tener poder sobre tu respiración diaria. El amor propio no se construye luchando contra tus heridas, sino abrazándolas como a un niño asustado que aún vive en la cueva de tu alma. La repetición del sufrimiento cesa cuando dejas de buscar afuera quien repare lo que solo tú puedes decidir sanar con tu compasión interna. Para romper el ciclo de dolor debes atreverte a recordar no solo los hechos, sino las emociones prohibidas que enterraste para poder sobrevivir. La mente que no suelta el pasado enferma el presente. La verdadera liberación comienza en el acto sagrado de perdonarte por no haber sabido más en su momento. La sombra deja de gobernar cuando la invitas a tu mesa, cuando dejas de pelear con ella y empiezas a escuchar su verdadero dolor. La sanación comienza no cuando dejas de sufrir, sino cuando logras mirar tu sufrimiento sin convertirlo en identidad. La única manera de dejar de repetir el abandono es aprender a ser el refugio que una vez te fue negado, cuidar de ti como nadie supo hacerlo. El patrón no se rompe huyendo, se rompe quedándote presente en el momento exacto donde normalmente huirías o te rendirías. Cada relación rota, cada fracaso repetido, son oportunidades disfrazadas de entender que parte de ti aún no se siente digna de amor ni de éxito. La tristeza reprimida se convierte en rabia inconsciente. Llorar tu dolor con dignidad es uno de los actos más revolucionarios que existen. Cada vez que eliges la autocompasión en lugar del juicio hacia ti mismo, estás debilitando las raíces de tus viejos patrones. La vida deja de ser repetición ciega cuando empiezas a vivir de adentro hacia afuera, no como reacción al dolor, sino como expresión de tu verdad profunda. El inconsciente sana cuando se le permite mostrar su miedo sin ser castigado, cuando se convierte en un aliado y no en un enemigo que domar. Para sanar una herida antigua debes regresar emocionalmente al momento donde nació, ofrecerle ahora la ternura que nunca tuvo. La mente deja de castigarse cuando entiende que toda reacción dolorosa fue, en su origen, un intento desesperado de protegerse. No hay patrón más fuerte que aquel que niegas tener. La humildad brutal de reconocerte frágil es el comienzo de toda verdadera transformación. El dolor que no asumes será vivido por tus hijos, tus parejas, tus amigos, como herencia inconsciente. La verdadera responsabilidad es cortar el linaje a través de la conciencia. La libertad emocional llega cuando dejas de hacer promesas de cambio a partir del miedo y empiezas a cambiar desde el amor y la verdad interna. Cada patrón que reconoces y enfrentas sin culpa se convierte en un peldaño hacia la madurez emocional que una vez te fue negada. La paz mental no llega suprimiendo emociones, llega escuchándolas como mensajeros legítimos que solo buscan mostrarte donde aún hay dolor. Dejar de repetir no es un acto de fuerza, es un acto de profunda entrega, una rendición amorosa ante tu verdad más desnuda. El corazón herido busca culpables, pero el alma sabia busca el origen para sanar. Elige buscar dentro cada vez que la vida te duela. Sanar no es olvidar, es recordar de forma diferente, es permitir que el pasado deje de dictar la calidad de tu presente. El dolor transformado en arte, en palabras, en servicio, es el puente que convierte tu herida en medicina para otros y para ti. Cada vez que sostienes tu miedo en tus manos en lugar de rechazarlo, haces retroceder siglos de condicionamientos internos. La compulsión a sufrir termina cuando ya no necesitas que el dolor justifique tu existencia, cuando empiezas a vivir desde la alegría de ser. No existe patrón que sobreviva a una mirada honesta y persistente, porque lo que se ve claramente pierde su poder de manipular. La mente deja de buscar salvadores cuando entiende que ya no es una víctima, sino el arquitecto de su despertar. Cada momento en que eliges quedarte contigo mismo en medio del dolor, refuerzas tu vínculo interno, ese que ninguna herida podrá volver a romper. La oscuridad que enfrentas con amor se convierte en sabiduría, la oscuridad que niegas se convierte en destino repetido.
La soledad aceptada es el terreno fértil donde germina una identidad nueva, libre de las cadenas del pasado. No puedes sanar si aún odias las partes rotas de ti. El amor total, incondicional hacia tu ser fragmentado, es la única medicina real. Cada vez que das un paso consciente hacia lo que temes, deshaces siglos de patrones grabados en tu cuerpo emocional. El patrón doloroso existe para recordarte que no has terminado de conocerte. Míralo como maestro, no como castigo. El verdadero cambio no ocurre cuando repites afirmaciones vacías, sino cuando atraviesas tus noches oscuras sin rendirte ni traicionarte. La sanación no pide perfección, pide presencia, que estés contigo, plenamente, incluso cuando preferirías desaparecer. Hasta que no dejes de luchar contra tu dolor y empieces a caminar con él como compañero, la herida seguirá buscándote en formas más extremas. El amor que buscas no te lo dará otro ser humano, nacerá de la alquimia de haberte amado entero, herido, torpe, imperfecto. Cada patrón roto es una liberación no solo personal, sino ancestral. Cuando tú sanas, sanas también el dolor de los que vinieron antes que tú. La mente que se atreve a soltar las máscaras descubre que la autenticidad no es un lujo, es una necesidad para sobrevivir emocionalmente. El sufrimiento deja de tener sentido cuando comprendes que no naciste para repetir dolores, sino para trascenderlos en un acto de amor supremo hacia ti mismo. Cuando abrazas tu historia completa sin necesidad de cambiar ni un capítulo, la paz que has buscado toda tu vida llega, sencilla y brutalmente. No hay patrón que no pueda ser desactivado con la combinación de honestidad brutal, compasión infinita y acción consciente repetida. Hasta que no dejes de mendigar amor en los mismos pozos secos, no descubrirás que siempre fuiste fuente. El primer acto de sanación real no es prometerte que nunca caerás, sino prometerte que nunca más te abandonarás, caigas o no. Cuando reconoces que la vida no te traiciona, sino que te repite lo no resuelto, dejas de pelear y comienzas el verdadero viaje hacia tu libertad.